salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. An Abi Darda radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man salaka tariqan yatlubu bihi ilman salakallahu bihi tariqan min turuqil jannah wa innal malaikata latad'u ajnihataha ridan li talibil ilmi wa innal alima la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ardi wal hitanu fi jawfil ma wa inna fadlal adimi 'ala al 'abid ka fadlil qamari lailatal badri 'ala sa'iril kawakib wa innal ulama warasatul anbiya wa innal anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman walakin warasul ilma faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir. Artinya dari Abu Darda radhiyallahu anhu, beliau berkata, aku telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang menjalani suatu jalan ilmu, berarti ia telah menjalani suatu jalan daripada jalan-jalan surga. Sesungguhnya para malaikat menghamparkan sayapnya karena ridha bagi orang yang menuntut ilmu, dan sesungguhnya orang yang ada di seluruh lapisan langit dan bumi memintakan ampun bagi orang yang alim, sehingga ikan yang ada di laut pun memohonkan ampun bagi orang yang alim. Dan sesungguhnya kelebihan orang yang alim atas orang yang abid, ahli ibadah tapi kada alim, seperti kelebihan bulan purnama atas sekalian bintang-bintang. Besar bulan purnama dan jelas terang cahayanya daripada bintang-bintang yang kelihatannya sangat kecil cahayanya itu. Dan sesungguhnya ulama itu pewaris nabi-nabi, dan para nabi itu sebenarnya tidak mewariskan dinar, yakni uang emas, dan dirham, uang perak, tetapi yang diwariskan oleh mereka ialah ilmu. Maka barang siapa mengambil ilmu, berarti ia telah mengambil bahagian yang paling sempurna. Oleh karena itu Nabi Sulaiman disuruh memilih salah satu di antara dua, hendak alimkah, hendak sugihkah. Pilih salah satu di antara dua, tapi jangan dipilih langsung dua-duanya. Nabi Sulaiman pun memilih ilmu. Berkat sidin ba ilmu alim, lalu akhirnya sugih pun menggiring jua. Dan semalam sudah disampaikan, lamun kita itu jadi orang yang berilmu, andaikan Tuhan memberi kita kelebihan dunia jua, maka kita mudah bersyukur, mudah mengingat Allah Ta'ala, dan kada tasalah kita memanfaatkan kenikmatan dunia itu. Andai orang berilmu diberi Tuhan susah jua, kada pacang putus asa daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keterangan hadis ini menunjukkan kepada kita kelebihan orang yang mencari ilmu. Orang yang mencari ilmu itu sama dengan menjalani sebuah jalan yang menyampaikan seseorang ke dalam surga. Salah satu jalan daripada jalan-jalan ke surga. Setiap orang yang menuju tempat yang ia cita-citakan, tentu dia menjalaninya. Namun setiap orang yang menjalani jalan ke suatu tempat yang ia tuju, belum lagi sampai kepada tempat tujuannya. Artinya sekadar jalannya aja masih nang dijalani. Macam kita hendak ke Tanjung Kota, nah ada kalanya sampai bujur ke Tanjung Kota, melihat kita dalam mata kepala bagaimana keadaan kota tersebut. Tapi dengan bermacam-macam sebab, ada kalanya kada sampai ke Tanjungnya. Padahal mulai rumah pas benar arah ke hilir sana, kendaraan pulang. Dengan macam-macam sebab bisa juga babilok lain simpang, memutar pulang.
pas tabulik. Nah, tawa di tengah-tengah perjalanan kita dapat kabar, lalu mengharuskan kita itu bulik. Akhirnya kita kada sampai ke tempat yang kita tuju. Begitu pula orang yang menuntut ilmu, dia menjalani salah satu jalan daripada bermacam-macam jalan menuju surganya Allah Ta'ala. Ada orang yang menuntut ilmu itu sampai putingnya mati, statusnya nuntut ilmu, mengamalkan, melazimkan taubat daripada dosa-dosa, istiqamah dalam taat ke akhirat, putihnya surga. Ini yang kita harapkan bujur. Ada juga orang itu menuntut ilmu, selaginya nuntut ilmu nang inya jalani jalan ke surga juga, cuma kada sampai ke surganya. Tapagat di tengah jalan, imbah tapagat di tengah jalan putar haluan tuh kada jalan ke surga lagi, jalan ke sebuahnya. Nauzubillah min dzalik. Imbah pakat nuntut ilmu putar haluan, sekalinya nang ditujunya lain jalan ke surga lagi, karena tadi itu masih berjalan menuju surga, ngaran belum sampai ke surga, ada aja sebab halangan rintangan nang inya kada sanggup menghadapi. Akhirnya berhenti di tengah jalan, habis itu putar haluan, pas inya tak jalan nang sabutingnya. Naudzubillah min dzalik. Lalu apa yang menyebabkan seseorang itu kuat menjalani jalan menuju tempat yang ia cita-citakan? Misalnya kita hendak ke suatu tempat, jalannya itu ada sudah, lalu apa yang maulah kita betah menjalani jalan tersebut sehingga kita sampai kepada tempat yang kita cita-citakan? Maka tidak lain tidak bukan adalah niat yang sangat kuat, tujuan yang sangat mulia, niat yang ikhlas, tujuan yang sangat mulia. Jaka bahasa kita tuh nekat menggawi kebaikan, nekat menuntut ilmu yang bermanfaat. Karena orang menuntut ilmu itu kuat kadanya, bujur atau kadanya, membuahkan buah yang bagus atau kurang bagusnya itu bagi ringan, niat tujuan inya juga. Karena orang nuntut ilmu itu macam-macam harus nang membawainya. Ada nang orang tuh menuntut ilmu agama tak bawa harus rame, lalu boleh ke rumah membawa kabar rame. Ada nang tak bawa arus lucu, boleh ke rumah nang dibawa habar lucu. Lain habar ilmu, lain habar perbaikan amal, habar lucu nang dibawa. Lalu ilmu tu kada mau bertambah. Aku jar bila kada ada lucunya bisa mengantuk, mun balucu kada ngantuk aku. Sesuai aja baya kitab nang isinya ilmu dibacakan harau guringan. Karena ilmu nang di kitab-kitab kadada nang lucu tuh orang nang membacakan nang mahuraikan aja. Ada juga minta menuntut ilmu tak bawa arus, hendak sugih harta, lalu kada dapat juga ilmunya. Nah maka daripada itu orang nang menuntut ilmu jagar hatinya baik, jagar pikirannya bagus, lisannya bagus, awaknya bagus, jagar bertakarrub kepada Allah. Maka inya di mana-mana tempat pun kata ngalih jagar menambah ilmunya. Maka daripada itu yang kita utamakan dalam menuntut ilmu, utamakan kebenaran ilmu yang disampaikan orang-orang penyampai ilmu itu. Ini yang paling kita utamakan. Perkara yang menyampaikan ilmu terkenal atau kada itu nomor berikutnya. Berpengaruh atau kadanya si guru yang menyampaikan ilmu nomor berikutnya. Rame atau kadanya si din menyampaikan ilmu nomor selanjutnya lagi. Lucu atau kada kisahnya nomor selanjutnya lagi. Kalau kita misalnya menuntut ilmu karena mengutamakan pengaruh si guru,
lalu kita ngalih menambah ilmu dengan orang-orang yang kada berpengaruh. Maksudnya apa? Lawan guru nang berpengaruh atau guru besar kita menuntut ilmu hakun, tapi lawan guru-guru kecil lalu kulirai nuntut ilmu, padahal ilmunya bujur juga. Karena bila kita mengutamakan misalnya menuntut ilmu lawan si lucu, lalu kada hakun nuntut ilmu lawan nang kada lucu, apa gawian kita? Itu gambaran niat nang kuat di dalam hati kita doang. Maka daripada itu, walaupun kita nuntut ilmu ada kawan membawai kawitan mendorong, tapi lamun sudah kita nuntut ilmunya, tetap lebih lagi kita asah niat dan tujuan kita supaya perjalanan menuju surga tadi kada tersandat di tengah jalan. Mbah nuntut ilmu, rahat nuntut ilmu, berjalannya menuju surga sudah. Kalau kada nuntut ilmu, maksudnya mbah bulikan pada nuntut ilmu, tapi tetap jalannya ke surga juga. Kenapa jar? Maka rahat kada mendengar mendaras ilmu, kenapa jalannya bisa ke surga? Rahat menuntut ilmu, memperhati akan apa kewajiban sehari-hari nang mesti digawi diamalkan inya. Boleh ke rumah biar rahat kada duduk di majlis ilmu, boleh ke rumahnya, lalu kewajiban sehari-hari tetap inya laksanakan. Artinya perjalanan menuntut ilmu itu dasarnya dari ilmu kemudian bertambah kuat iman, habis itu bertambah bagus amal baik zahir ataupun batin, istiqomah sampai pada akhirnya husnul khatimah. Dalam bahasa lain, orang belajar ilmu itu dia telah memasuki permulaan jalan yang kalau terus dijalani maka ia sudah pasti akan sampai ke dalam surga. Jadi orang yang berilmu itu ialah orang yang menjalani jalan yang menyampaikan ke dalam surga yang penuh dengan kenikmatan. Karena itu mungkin saja kehidupannya agak susah dibanding dengan orang yang memilih jalan mencari harta benda. Ini lumrah aja. Allah Ta'ala itu maulah hambanya sekira gigih nuntut ilmu, semangat mengerjakan ibadah atau membaca wirid, ya rata-rata diulah sidin susah dahulu. Kenapa? Maka diulah susah kehidupan dunianya supaya ilmu nang dituntut kada tercampur baur dengan pikiran duniawi, supaya wirid-wirid nang dibaca, ibadah nang digawi kada tercampur baur lawan banyaknya beisi harta benda ataupun usaha. Contoh misalnya orang menuntut ilmu, lamun inya diuji Tuhan lawan kesusahan dunia, pikir-pikir inya aku hendak nang kaya orang besangu banyak kada kawa jua, menangis bahimat kada timbul situ sini jua duit. Aku hendak bersepeda motor nang kaya pun kawan puga-puga, harat-harat larang-larang sepeda motornya, biar aku bagulung kada malabuk juga datang sepeda motornya, karena kawitan nang mongkusi kada tapi baduit jua. Lalu apa lagi? Nuntut ilmu lalu dipapalaakan. Yang kagawiannya itu menuntut ilmu agama lalu dipapalaakan. Papagun juga di dunia sudah sakit, nuntut ilmu kada mau lalu dua kali. Lamun orang nuntut ilmu andai dunianya susah, inya masih kawa dipadahkan sugih ilmu. Tapi lamun sudah kehidupan dunia susah, nuntut ilmu kada mau, ilmu agama, lalu dua-duanya susah. Di pintangan ilmu miskin, na'udzubillah, di pintangan harta benda sudahnya miskin. Nah, karena memang telah disebutkan bahwa para nabi-nabi itu tidak meninggalkan harta dan kekayaan, tetapi yang mereka tinggalkan hanyalah ilmu yang sudah pasti besar halangan dan rintangan untuk dapat mencapainya.
Kada menuntut ilmu bisa juga kalau susah hidup. Kada nuntut ilmu bisa juga kada panduitan. Menuntut ilmu pangjar bisa dapat kesusahan juga. Orang nuntut ilmu bisa kehabisan duit juga. Mun papakun juga dok pilih nang mana. Menuntut ilmu jar saigong kada tapi berduit juga. Kada menuntut ilmu bisa juga kada panduitan. Namun papakun juga bisa juga hidup nih wayah berduit wayah kada berduit wayah berduit wayah berduit wayah kada berduit. Mun papakun juga kakak itu aja kasetnya terputar-putar baik nuntut ilmu agama menuntut ilmu agama aja bisa juga dapat ujian dicaci maki orang, dipitnah orang, ya kah? Kada nuntut ilmu agama papakun juga jadi penyambatan orang. Jadi mun papakun sama aja juga jadi penyambatan orang baik menuntut ilmu agama. Menuntut ilmu agama bisa juga garing jar. Kada menuntut ilmu agama mun dasar wayahnya bisa garing juga. Jadi mun papakun bisa garing pilih hai. Papakun juga bisa garing baik menuntut ilmu agama. Jadi orang kata baik nih papakun juga banyak orang sarikan. Jadi orang baik bisa juga orang kada katuju. Jadi mun papakun juga salawas kita hidup di dunia nih kasetnya kakak itu aja wayah orang katuju wayah orang kada katuju. Papakun juga baik ambil jadi orang yang taat sesekali. Nah karena itu kita lihat banyak orang yang tercecer di tengah jalan. Dia tidak sampai ke penghujung jalan, justru dia berhenti di tengah jalan karena tidak sabar menghadapi halangan dan rintangan. Nah ini terjadi bagi orang yang hahanyaran aja nuntut ilmu agama, nyara 4 bulan 5 bulan nuntut ilmu agama. Ada juga yang bacaannya 5 tahun dia nuntut ilmu agama, tapi 3 bulan sekali aja hadir. Dikumpul tahun 5 tahun, sekalinya 3 bulan sekali air. Masih hanyar juga ngentungarannya tahunnya aja nang lawas. Kalau orang hanya nuntut ilmu agama ya masih mending, orangnya rambang masih rambang mataan. Tapi mun sudah 2-3 tahun menuntut ilmu agama, seminggu ada nang 2 kali 3 kali 4 kali dan seterusnya, jangan disamakan juga lawan orang nang rambang nang hahanyaran menuntut ilmu. Namun bagi mereka yang tabah sabar, maka mereka akan bahagia di dunia dan mendapat kesejahteraan di akhirat kelak. Allah Subhanahu wa taala alam. Kemudian menaqib almarhum Kiai Haji Idham Khalid Al-Banjari. Nah, sebelum kita membicarakan keulamaan beliau, kemudian